Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Pagyamanan mi unay tiing kay panang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Kas iti sigod, makablaawan tayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikanbiag ita ket nagapu iti pagayam nga kayat na ti agpailinged iti nagan nga Abel. Manipod iti ili ti Ramon, probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumanmet ti agpailinged iti nagan nga Abel. High school laeng tinalpas ko, isong awan na talged at trabaho. Pa-extra aklang nga agkarkarwash iti lugar mi. No maminsan met addaak iti paradaan ti jeep akas maysa a dispatcher. Nagbalinak nga ama iti tawen ko nga 17 gapu tadidak kayat dagiti naganak ni Cynthia nagnaed kami nga rod iti balay mi. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nasaya at tasimangpot kan, Abel. Itay da ka pa'y nga ur-urayan. Apay ka di? Ni Liam, naggato ti guri-igor na. Pinagtumar mo ko man iti agas Inaramid kong dayta. Ngam di matlat tabo mabati guri-igor na. Panag ko nakatnaskan nga ipantan iti doktor ti anak ta. Sabay awang kwartak. Duagasot lang ti biro ko ita. Ado kami ngamin ang nag-extra di karwasan. Ay na, kasanon ti anak ta. Kasaritak ni nanang. Ang mga noda kwartada ka ni tatang ang mabalin abuludan. Masakit gayam ti apo kok, Cynthia. Idi napalabas sa bulan, jay inaudi ti nagsakit. Ita, ni Matliyam. Mama, Kat, anya ngay kano ti sakit ni Liam. sigon kadagiti doktor. Nagka-infection kano ti tonsil na. Ken nakurang kano kadagiti na sustansya amakmakan. Daytan ti bagbagakan ka, Cynthia. Kat nangalaan nyo ngay iti pinagpa-ospitalyo. Siguro, imbaon mo manen tinalay nga sawam kadagiti dadakkel na tapno mapan umutang nga niya. Awan pa'y ngamin kwarta ni Abel, Mama. Takano pa'y kuma nagkakwarta day ti atao. Manumat lang nga iti birok na iti panagkarkarwas na ken panagdisdispatser na. Sadot lang arudan, ado pa'y ti bisyo na. Mama, Apay, di ka kadimasyan kadagiti anak mo ha? Panawa mo day tangabel, kat agawid kayon kadagiti apokok ijebalay. Siya ti mga awir kadakwada, kat ituloy mo ti agadal. Mama, ay ayatek ni Abel. Minamaag ngayat day ta, Cynthia. Saan mo abay katang itimakan day tangayat-ayat? Kang ronan iti amin, saan mo amay bayad iti doktor? Mama, jak kayat nga awan ti madakkelan nga ama dagiti anak ko. Nasaysaya atan nga awan madakkelan da nga ma, no kasmet lang kini Abel. Ubing ka pa, anak ko.
Ado pa'y tinasaya at amapasama kitipyag mo. Di mo ko madadaalan tinapintas amasakbayam gapulang itinay tangabel. Anya, kayat mo nga agbalinak araner ni Banjo. Anya kamutan, Abel. Anya ka din day tama pang panunot mo. Kayat nakpay nga iraman ka dagiti bisyong. Unay mo't ngamin nga arte mon, Cynthia. Abel, Siga lang mo ti pampanunotek. Ibagbagak daytoy kan ka. Itikas ta. Kumita ka mo't itidakkel. Simple lang mo ti aramidam. Saan ka nga agbanog? Malaksid iti dayta. Mabantayan pa iti husto dagiti ubing. Numa-deliver mo dagiti epektos. Agawid kan to na dagos. At dantumot ten kwartam. Naglaka trabaho saan ka di? Anya ka di man ti pag-uungtan nyo, tatang. Di kay kat agyaman. Tain biro kak iti pagtrabaho ni Cynthia. Rumbeng lang nga agyaman kayo kanyak. Ngamin, kamaudyanan na. Makatulong mo't langan di manugang nyo. Kadag iti masapsapol dito'y balay. Anya! Alay ko, tatang. Apeng agdismo kayo ay. Day tati may parbang itikasken ka akilaw ti panagras-rason na. Sa katurumpang agtrabaho para iti pamilyam. Saan aday tala panagaramid iti ubeng, kanday tala panaglaklaho iti maiparit nga agas ti paglaingam. Ha! Iramraman mo pa iti asawam iti kalukwam. Awan nga rin mas trigak at trabaho, tatang. Takasano ang makastrek ka iti trabaho ka nakasadsadot ka. Malaksid iti dayta. Amin a klase ti bisyo, dakeng ka. Ay, anak ko, agbalbaliw ka kuman. Sakbay maladaw ti amin. Duan ti anak yaw ko ni Cynthia. Agnakam ka mutin ah. Lumaklakay kan. Saan ka nga umubobeng? Ay, kaslaw bing ti panunot mo. Adula amin. Kanayon la siyak ti dildilawin nyo. Siyak akanayon ti makit-kita yo. Pumanaw kami man la dito yun. Itikas ta. Di na kami bibyangan. Ay! Agsubli ka, Abel! Saan tapi adalpas ang nagsarita? Hoy! Abel! Talaga nga awan babain jay anak yo, Lucas. Ay, Insarak na lang arudan iti dakas at trabaho di anak ko. Inya dayo na pa'y kada tayo. ay, nasakit mo't kada kami tikas jay nga inaramid na abalayan. Panagkunak, saan kami mo't anagkurang anang bagbaga kanya, Abel? Agam natangken ti ulo na. Di nakamdengdenggan kani bakit. Ha! Sapay kumata saan to ang mairaman ti anak ko. Inton tiliwan dagiti pulis ni Abel. Ay, balayan. Di ka magsawi ti kasta ah. Jak to pulos mapakawan ni Abel. Nang runa no at dadakas ang mapasabak iti anak ko. Kastamatan ka dagiti apukok. Tandaan am dayta, Lucas. At dadakas adamak maipapaniti manugang tabakait. Ha? Ay, anya day talakay? Tinilew dagiti pulis. Naktuan da kanong aglaklako iti maiparit nga agas. Anya? Katsa dino nga itang di ayan ni Cynthia lakay. Nalabit nga di presinton ah. Ay, Diyos ko. Dahito yun di pagbutbut ngan talakay. Nawin nga ron bakait. Kati anak tangay nga ta. Sa dino ti ayan na. Saan da nga ta anak kuyog? Ay, day tati jakambaw. Tinasaya at agrobot ta tayo di presintaw. Dagasin ta niya balayan. Iti kasta, mamuan na tinapasama ka ni Cynthia. Basol ko, Cynthia. Wen, basol ko. Ano pa yung nakapalot kay ta? Abel, Pakawanan na ko, ma. kuna dagiti nakasarita. Ang mga nutan-lutawan ti pan na kaibalot ko. Di kagdanag. Mangarami na iti pamuspusan. Tapno makarwar kamit ladagos. Abel, Basol ko ti amin. Itala maamiris ko. Asana rumbang tinaramid ko. Inrubo ka iti pakaisagmakan. Pakawanan na ko, Cynthia.
Di mo ko mabaybayan dagiti anak na, Abel. Padakalam ko maidang adabot ang day ti Diyos. Di mo itabaybayan ka dagiti sana nasayaan nga aramin. Tarabayam ko maidan. Kabayatan ti panagdakal na. Pangasim, Abel. Uwan siya. Aramidak ti amin nakabalak ang mga iwan ka dagiti anak ta. Ikarik nagbalbaliw ako. Urayan mi ti iruruar mo iti pagbaludan. Agmay sa kakanin ito inagus mo, Abel. Ayan, dagiti anak mo. Sir, inyawit ko pala ida iti ayan dagiti dadakkel ko. Diyak ngamin ida maasikaso. Malaksid a regulara kung dito karwasan. Makumi ko makpay ti panagadal ko nga gwilding. Maragsa ka na kunay, makamoy ti dahi Abel. Nasuro ka na makatawan nga dahi ti pagbaludan ti asawam. Kat makita ka talaga nagbalbaliw kan. Pudno dahi ta, sir. Mabalin ka magbaliw ti may isang adik. Nulakit di ta kayat na. Husto ti kinuna, Mabel. Kayan saan ka pa ngomin inumiti arak. Uwin, sir. Inikat ko amin na nabisyok. Kang ronahan ti managaramat ko iti maiparit nga agas. Nasayat no kasta. Ay mun gayam. Manupaya bulan ti panaghadal mo. Maudin na bulan ita, sir. Sapay ko mga not. Tamakastra ka kadagos iti trabaho. Abagis mo. Imawag iti kalma ti kumpare nga dahi Saudi. Agkasapulan ka no iti welder ti kumpanya. Abagdrab-trabahuan na. No kayat mo, tulungan ka tapno maka-apply ka jay. Ha? Agpwesto ka di, sir? Wen, awagak ti kumpare. Ta irekomenda ka kankwana. Agyaman ako na, sir. Dakil atulong da ito ay para iti pamilyak. Diyak to sayangan ti tulong nyo, sir. Ikarik da ita. Kumusta mo't nga iti panagadal dagiti apo tayo, abanayan. Ay, kasi ti Diyaw sa balayan. Mayamait. Nangangato dagiti grado da. Ay nahamaragsa ka nakama ka mo iti dayta, abanayan. Kagap-gapok lang iti ayan ni Cynthia. Nakuna na adandanin makarwar. Ay, nasaya at ano kasta balayan. Sigurado akailiw na una yung dagiti anak na. Ay na, kamao dyan na agdidinadan tumulangin nga giina. Un nga rod, abalayan. Uray ka na yun ko iti ngaungungtan ni Cynthia. Ipatpatag ko lang ti anak ko. Ay, amumiday tabalayan. Sa nagapaw taong ungtan tayo ida. Kahit di tayo ida ipatpatag. Numaminsan, ungtan mo no bagbagaan tayo ida. Gapaw, tadi tayo kaya't amapukaw da itinalintag at da natibiyag. Ay, sapay kumata iti da ito akong taway.
Kat maawatan da tayon dagiti anak tayo. Ay, panagkunakit, maawatan da tayo mo siguro abalayan. Nagruna ita, ta nagbalbaliw mo ti anak main. Ay, hiwang gayam. The package ni Abail. Ay, mabit lang ta alak man ta inted na para ken ka abalayan. Nanang, Cynthia! wananay, siya nga ron. Kahit ka di asawan day tao, anaan-anayon ti pan nakawayawayam anak ko. Wananang, Ay naagyaman ak Diyos ko. Kat amo ka din ni Abel day tao. saan pa'y nanang? Diyak pa'y impakaamukan ko, ana. Ay na, sigurado ang maragsakan day dyan, numamuan na anak karwarkan. Mala, kat umunag ka anak ko. At dadagiti anak mo ijali ko ti balay. Agay ayam da ka dagiti kaaruba. Kailiw ko unay idan ang makita, nanang. Masiguradok akastada matking ka anak ko. Lucas! Lucas, lakay! Hey, apay! Ay na, umay ka dito balay. Ayabam dagiti ubeng. Si Mang Puitin ni Cynthia. Nan-anayan ti pan nakawaya-waya na. Ayan nga tan ni Abel. Apay diyak mat makita. Sincha! Agak titoy! Sincha! Abel! Sincha! Abel! Sincha! Abel! Ay na, kamudyanan na. Nagkita tamanan, Abel. Sincha, kalpasan tinasurok upat atawan. Ita, agdedan na tayon kadagiti anak ta. Kasladyak pa'y namamati. Panagrik na kat agtagtagay ina baklaan. Manipod ita. Agbaliwan ti panagbiag tayo. Sulnitak met dagiti nagkurangan. Ken nagbasulakan ka. Ken kadagiti anak ta. Bakit? Agyaman ak unay, Abel. Kat ikarik nga agbalinak mat a responsable nga asawa. Ken ina dagiti anak ta. Asi ti Apo ket mapapaadal mi met dagiti dua nga anak mi. Intultuloy kumatlat ta tinagtrabaho ditoy Saudi. Iti kasta maisaganaan mi ti panagkolehiyo dagiti anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak adomdomngeg. Toy pagayam mo, Abel. Ken ka pagayam, Abel. Adda panawon ti panagbalbaliw. Amin tayo ket adda karbangan na nga agbaliw. Manipod iti saan a nasayaat nga aramid. Ditay nga rod urayan nga adda dakes a mapasamak, sakbay a makaameris tayo. Agaramid tayo kadagiti banag a pagayatan ti Dios. Iti kasta ikanda tayo met iti nasayaat agunguna kadagiti nasayaat nga aramid tayo. Alakastan pagayam, Abel, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.